Cześć kochani, dziś pokażę Wam, jak zmienić tło w grze. Jak widzicie, mój kotek porusza się w prawo, w lewo, po białym, pustym tle. Tutaj widzicie skrypt, który należy wykonać, by Wasza postać wykonywała podobne ruchy. Ustawiłam mojego kota tak, by przesuwał się po kliknięciu zielonej flagi zawsze o 3 kroki, jeżeli znajduje się na brzegu, by odbił się, oraz ustawiłam styl obrotu na lewo i prawo. Ponieważ jak nie było tego bloczka, kotek odbijając się od brzegu przekręcał się do góry nogami i wracał na drugi koniec sceny. By zmienić tło w Waszej grze, należy kliknąć tutaj obrazek Wybierz tło. Pojawiają Wam się wszystkie darmowe dostępne tła, jakie oferuje Scratch. Jest ich dość dużo, także myślę, że znajdziecie coś dla siebie. Mi najbardziej się podobają te z kosmosem. I taki właśnie sobie wybiorę. Zobaczcie, czy nie fajniej wygląda od razu Wasza scena? Naciskam teraz zieloną flagę, by sprawić, aby Wasze tło się zmieniło, na przykład po dotknięciu jakiegoś obiektu. Zaraz sobie narysuję duszka. Klikając tutaj wybierz duszka, maluj. Narysuję sobie może, niech będzie fioletowy kamień, który mam tutaj. Położę go o, na ścieżce kota i sprawię, by w sytuacji, gdy kot dotknie duszek 2, czyli mój kamień, to wygląd następny tło. Mogę to umieścić tutaj w skrypcie i sprawdzam. Ciekawy efekt uzyskaliśmy, ponieważ on idąc po kamieniu zmienia tło. Mam ustawione również jedno chyba na białe. To wygląda, jakby przenosił się w czasie. Usunę białe tło. Zobaczcie, by nie było efektu przechodzenia przez różne galaktyki, wystarczy stworzyć oddzielny skrypt, który mówi o tym, iż zawsze, gdy dotykamy kamienia, czyli duszka 2, zmieniamy na tło losowo wybrane i zatrzymujemy ten skrypt. Widzicie? Dzięki za oglądanie. Dajcie znać, jaki filmik chcielibyście zobaczyć. Hej!